Perkenalkan, nama saya Lisbeth Octavia Manalu. Kali ini saya akan memberikan informasi mengenai etika batuk yang benar. Pertama, pastikan Anda selalu menggunakan masker. Jika tidak ada masker, batuk atau bersin harus menggunakan tisu sekali pakai. Gunakan tisu sekali pakai tersebut untuk menutupi mulut dan hidung saat batuk. Bisa juga Anda menggunakan lengan baju atas bagian dalam. Setelah Anda batuk atau bersin, jangan lupa tisu tersebut buanglah pada tempatnya. Selanjutnya, Anda dapat mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Demikianlah informasi ini saya sampaikan. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat, tetap waspada dan jagalah kesehatan Anda.